Burada var çok resim, bu bizim aile albomundan alındılar. Ama isteerim sölemää, ani bu benim en sevdii resimim, burada benim bütün ailem. Bu resimä bakarak isteerim sölemää, ani biz gözäl bir aylä, sade bir aylä, neredä annem üüredici, bizi dä gözäl üüretti, terbiyetti. Babam da çok üüredici diildi, ama çok, çok çalışkandı. O da bizä çok örnek oldu bu yaşamakta. Siz ne kadar sık alêrsınız portretleri ellerinizä dä bakêrsınız aylenin istoriyasına? Maalesef, sık onnarı bakmêêrız, ama bileriz, ki onnar var. Bu resimnerä bakarak, onnarda herzaman, onnarda kalacek, şindi hem ilerdä dä kalacek bizim aylemizin, benim annemin süreti. Anamın süreti deyärkän, laf gider Elena Födorovna Ostaş için, terbiyedici, angısı kendi can sıcaklıını bu yaşamakta diil sade kendi uşaklarına, ama bütün küüyün yalatlarına 40 yıla yakın verer. Onnar bizä örnek programası büün bulunêr Kongaşçık küüyündä. Biz geldik Kongaşçık küüyünün uşak başçasına. Büün isteeriz tanıştıralım sizi bir insannan, angısı 30 yıldan zeedä çalıştı uşaklarlan, çalıştı terbiye etmää onnarı, ayaa kaldırmaa onnarı hem üüretmää onnarı. Elena Födorovna Ostaş. Hadi tanışalım. Elena Födorovna, saa ol isteerim sizä sölemää, ani büün kayıl oldunuz kabletmää bizi. Sevineriz, ani etiştik sizä dä büün taa bir gözäl kahramannan tanıştıracez bütün Gagauziyanın yaşayannarını. Zaman hayır olsun, Alöna. Bän dä sevindim, ani geldiniz bizim uşak başçasına. Elena Födorovna, bän söledim siiredicilerä, ani siz 41 yıl işleersiniz uşak başçasında, ama adetçä biz başlêêrız bizim kahramanımızın yaşamak istoriyasını taa küçüklüktän açıklamaa, neredä büümüş insan, angı ayledä büümüş, nesoy kurallar ayledä terbiye edilmişlär. Onuştan isteerim, biraz kendiniz için taa küçüklüünüzdän annadasınız. Angı küüdä duudunuz siz? Hem tutêrsınız mı aklınızda aylenizi? Bän büüdüm, Kongaşçık küüyündä duudum, büüdüm ayledä, nasıl söleyim, çiftçilik aylesindä. Anam-bobam çalışardılar kırda. Biz dä okula başladım bän 7 yaşında. Burada üürendim ilkokulu. Sora gittim ortaokula, sora lise okulu. 11 klas, 10 klas, o zaman da 10 klas bitirdim. Ondan sora üürendim. Sora başladım çalışmaa uşak başçasında. Büünkü günä dä bän 41 yıl oldu çalışêrım uşaklarlan beraber. Elena Födorovna, ama ayledä kaç uşaktınız? Kardaş, kızkardaş vardı mı? Siz küçüktünüz mü, taa büüyecektiniz mi? Ayledä bizdä var altı kız. Bän hem küçüüm. O zaman sizi el üstündä hepsicii nazlandırardılar. Bilmeerim, nazlandırardılar. Anayı-bobayı tutêrsınız mı aklınızda? Nesoy nasaatlar vardılar? Anam, bobam tutêrım, anam benim terziydi, dikärdi keptar, kufayka insannara, onu hepsi tanıyêr, biler. Bobam da çalışırdı. Hasta olduydu, biraz çalıştı tokta. Bölä sora erken o öldü, bän 11 yaşındaydım. Biz büüdük anamızlan, sora birtän üürendik. Bölä aylemizdä pek kliseciydi anam-bobam. Biz dä hep klise uurunda başladık. Babular da benim hep bölä, hep bölä klise, hep epistoliya yazdılar. Anam da, bobam da bitirdilär rumun okulunu. Anamda vardı beş klas. Onnar o zaman öläymiş. Da, nicä deerlär, gramot. Pek üürenik diilmişlär. Yok, üürenik. Üüreniktilär. O vakıtta o üürenik. Beş klas üürenik. Onun için bizi dä terbiye ettilär, biz dä üürendik. Angı kakular taa büük, onnar üürenmemiş, ama biz iki kızkardaş varız, biz üürendik, ikimiz dä terbiyeci uşak başçasında. Bän üürendim bibliotekar, ama, nicä deerlär, специальность aynısı, nasıl bu, nasıl bölä Sovet Birliindä böläydi. Onun için çalıştım uşak başçasında. Elena Födorovna, sölediniz, altı kızmışınız evdä. O zaman anaya biraz taa kolaydı, çünkü kızlar imesini dä yapêrlar, giysisini dä yıkêrlar. Evin dolayında işleri dä yapêrlar, ütüsü dä, çamaşırı da, hepsi kızlardaydı. İi, ölä, kızlar bölä ileri çalışarmış, hayvanı da bakarmışlar, kıra da gidärmişlär. Hepsi işleri yardım edärmişlär anaya, bobaya. Neçin? Anam hep dikärdi dä, onun vardı işi. Burada kakular uşakları bakardı, küçükleri. Benim kakum deer, bän sizi baktım. Siz küçüktünüz, böläymiş vakıtlar. Siz ananızdan verilän zanaatı kaptı mı bir kimsey kızlardan evdä? Terzi aranızda vardı mı? Anamın zanaatını kimsey kapmadı. Ölä diker kakumnar, ölä olsunnar zanaat diil. O deerdi, ne almadınız, biriciniz olmadınız terzi. Birimiz bölä. Meraklı diildi mi? Dikmää bileriz. Yok, hepsindä var, nicä deerlär, maşina, ama dikerlär. Ama bölä, ani insana diksinnär diil. Beki torunnardan bir kimseyä damar çekildi? Torunnarda da yok. Aha, bölä. Siz brakmışınız bu keptar dikmesini bir tarafa. Yok. Bän tutêrım aklımda benim babumu, anamın mamusunu. Ama bilmeerim, pek benim dä yok bölä terzi olmak, yok. Bän sanêrım, ani benim kızım o elindän çok iş geler ona. Yapabiler çok iş. Bän çok bölä dikmäklän uuraşmadım bu yaşamakta. Pek çok dikmedim, sadecä bu yaşamakta, sadecä bir kerä universitettä okuyarkan yaptım bir atkı, boy atkısı. Onu ipliktän yaptım. Ama başka terziylän uuraşmêêrım, hiç bilmeerim. Beenerim, bän dayanıklıyım, ama burada hiç yapmadım, bilmeerim. Beki pensiya açan çıkacez, ihtärlıkta beki olacek bizdä bir maşinka da çalışacez, dikecez. Ama şindi zamanım yok. Beki zaman olsaydı, o da bir ii bir iş. Bölä kendin için bir şeylär yapmaa. Bilerim, ani o önemli bir zanaat. Babunun vardı altı kızı, lääzımdı bu uurda çalışsın, ani onnara yardımcı olsun, dikärdi beki onnara ruba. Ama biz bu zanaatı almadık. Bakmayarak ona, ani ayledä çok uşak varmış, Elena Födorovnanın aylesindä uşakların herbiri üüsek okulları başarıp, zanaat kablederlär. Elena Födorovna, üürendiniz neredä? Bän üürendim Sorokada, культпросветучилище bitirdim, библиотекарь. Sora burada hem dä çalıştım, burada uşak başçasında. Yolladılar sizi geeri evä işlemää mi? Yok, yollamadılar. Orada nasıl üürendik dä, bän sora burada danıştım, ani neredä çalışayım, bibliotekada er yoktu, o zaman uşak başçasında. Da başladım. İlk gündän taa başladınız? İlk 82-dän bän başladım. İlk gündän ilk kıra da gittim, 3 yıl. Çünkü yoktu er. 82-dä bän başladım burada çalışmaa. Duydunuz mu acaba, nesoy vakıt hızlı geçti? Geçti mi, hızlıydı mı sizä deyni bu vakıt? Vakıt geçti çok hızlı, hiç annamadık. Nasıl 41 yıl artık torunnar, kızlar büüdü. Onnar da bizim, nicä deerlär, bu zanaatı aldılar, Lidiya. Hep uşak başçasında, okulda. Bän söleyim, ani bizim aylemizdä biz çok üüredicilik işlerini lafedärdik. Anam uşak başçasında bütün hayat, bütün yaşamanı geçirdi. Gelärdi evä, annadardı, bunu bölä yaptım, bizimnän paylaşardı. Biz dä ona yardım edärdik. Sanêrım ki, oradan da çekildi bu. Bän okulda da ii üürenärdim, yardım edärdim benim okulda arkadaşlarıma, tutêrım aklımda bir üüredici, matematikada yardımcı ol ona, yani annat ona, nicä yapılacek, annadardım bölä. Beki oradan da çekiler. Şindi bän dä bu zanaatı devam ederim. Benim büük kardaşım da, o da üüredici, yani universiteti bitirdi, немецкий, английский dillerini üürendi. O da biraz üüretmän işledi, üüredici oldu Kişinevdä bir merkezdä. Ama bän sanêrım ki, oradan çekildi bu benim şindiki işim. Bän universiteyi bitirdiynän istedim, düşündüm, nereyi gidecäm, işim olmadı. Düşündüm, gidecäm Turţiyaya çalışmaa, ölä bir düşüncäm vardı. Ama annem dedi, yok, Sän lääzım burada kalasın, yavaş-yavaş, adım-adım, her ay birär az, birär az maaşın olursa, burada da gözäl yaşamanı kurabilecän. Bän dä te sesledim anamı, gerçektän her zaman çok çalıştım, hep çalışêrım. Benim annem dä bu yaşta hep çalışmaya devam eder, durgunmêêr. Hem dä her zaman pozitiv olmak, bu da onun ii bir dersi. Bän ona da bakêrım da şaşırêrım, mayıl olêrım. Nicä o hiç, problemleri dä vardı gençliktä dä, uşaklarımızı, nicä bizi büüttülär üç uşaa. Ama her zaman ileri gidärdi, her zaman, yani problemlerini çözärdi, yavaş-yavaş hep ileri gidärdi. O da bizi bunu üüretti. Biz dä hep ölä bir ders gördüün zaman hep devam ederiz ölä. Çalışkannık bu ayledä en büük kuralların arasında bulunêr. Ne kadar taa çok insan işleer, o kadar taa islää o yaşêêr. Bu kural ana-bobadan ayledä kalmış. Elena Födorovna, siz bütün yaşamanız çıkêr, yaşadınız burada, Kongaşçı küüyündä, ama biz bileriz, ani sizin ananız mı, bobanız mı başka küüdändi. Annadınız bizä bu istoriyayı. Siz kendinizi, bulunarak o başka küüdä, bölä bir şey üreenizdän geçer mi, bir sıcaklık mı, duyêrsınız mı kendinizi? Bän bu küüdä duudum, ama benim anamnan bobam, onnar Beşolmadan. Onnar gelmişlär 53-tä burayı, bu küüyä. Neçin deyni, bobam çok gezmiş, demiş, ani burada er islää, ölä dädän kara er, besli, gelmişlär burayı. Orada Beşolmada evleri varmış, satmışlar evi, gelmişlär dä burada enidän ev yapmışlar. İ bölä ayleyi başlamışlar. Biz, dört kızkardaşım duumuş Beşolmada, a biz iki burada Kongaşçıkta. Sade toprak sebebindän brakmışlar Beşolmada evlerini, satmışlar da gelmişlär buraya, topraklar taa islää. Bobam ölä annadı, ani toprak burada ii. Ölä ondan duydum. Bütün yaşaması da toprakta işledi. Toprakta bölä, eskidän nicä tarlaları varmış. Ayırıca işlemişlär tarlayı. Sora bir tane tarlaları, açan kolhoz uje 48-dä toplanmış, başlamış taa zor, onnar gelmiş buraya. Kongaşçı küüyündä aylä köklenmiş. O zamandan 70 yıl geçmiş. Bu yılların süresindä birkaç boy evladı aylä burada kurmuşlar, küüyü ayaa kaldırmaa çalışmışlar. Elena Födorovna, siz tutêrsınız mı aklınızda ilk günü, açan siz geldiniz uşak başçasına da uşaklarlan karşı geldiniz? Tutêrım, nasıl geldim buraya ilk günü, nasıl çalışêrım, uşaklardan korkardım. Nasıl bölä bir, ama arkadaşlarım beni, herkezi destekledilär, gösterdilär, nasıl yapayım. Benim arkadaşım, deerdim, nasıl yapayım bu zanaatı, deerim te bölä evdä bän yapacam, o deer, hadi yapacez. O annadı, bän dinneerim. Sora öbürünü fizkulturayı yapalım. Onu bölä-bölä alıştım uşaklara, uşakları beendim, onnar da sevdi beni, bölä çalıştım bu kadar yıl. O uşaklar, o ilk uşaklar, angılarınnan siz başladınız işlemää, onnar şindi, siz 41 yıl işlärsiniz, onnar aşaa-yukarı 45, 46 yaşlarında. Onnar uje diil 45, ama 50 yaşında. 50 yaşlarında. 73-ün duumaları uşakları buradaydı. Hazırlık, büük grupadaydı onnar. Bän başladıynan çalışmaa. Onun için onnar bölä 50 yaşında. Siz karşı gelirsiniz mi onnarlan küüdä? Tanıyêrlar mı Elena Födorovnayı? Tanıyêrlar uşaklar benim. Angı 87 duumlu uşaklar benim grupamda, 79 vardı, 81 dä vardı. Yoktu kim işlesin onnarlan, onnarı tanıyêrlar. Çünkü Onnarın torunnarını olmalı siz şansora üüredersiniz. Evet, onnarın torunnarını uje bakarız. Torunnarını diil dä, uşaklarını, çocuklarını. A torunnarı da, o 50 yaşındakı torunnarı. Onnar da yavaş-yavaş torun da başlayaceklar getirmää sizä. Artık onnarın torunnarı da bitirer okulu. Anaokulu. Elena Födorovna, uşaklar o zamankı 41 yıl geeri hem uşaklar büünkü ayırılêrlar mı biri-birindän? Söleerlär, ani evlatlar diişärmişlär, zaman diişärmiş, uşaklar başka olarmışlar. Siz bu işi duyêrsınız mı acaba? Bän bölä iş, ne deyim, ileriki, bana hep o uşaklar nasıl ileriydilär, nicä götürecän kendini, uşak gibi olursan, uşak da seni dinneer. Biz lääzım uşaklan olalım bir fikirdä. O zaman iş olêr başka, nicä partnör olalım, biri-birimizä destek olalım. Onun için bana hiçbir zor İleri vardı grupada 40 uşak, 30 uşak. Şindi var taa az. Ama bişey farkı nasıl şindi. Hep ii uşaklar, hepsi. Elena Födorovna, bän yok nicä nışannamayım bizim siiredicilerä dä, ne kadar serbest hem gözäl bizim musaafirimiz büün lafeder gagauz dilindä. Uşaklar lafederlär mi gagauzça uşak başçasında, osa da pek lafetmeerlär mi? Angısı lafeder, angısı pek lafetmeer, bilmeerim. Şindi söleyim bir, 94-cü, 5-ci yıllarda geltirärdilär analar, bobalar uşakları, deerdik, lafedin uşaklarınızınnan rusça, zerä annamêêrlar gagauzça. Benim bir torunum deer, Lelö, bän bilmeerim kendim rusça lafedecäm, uşaklarlan rusça. Ama şindi döndü zaman. Sora bunun taa uşakları oldu, şindi artık hepsi rusça. Da gagauzça pek lafetmeerlär. Pek lafetmeerlär. Bölä savaşêrız, burada da gagauzça lafetsinnär, moldovanca lafetsinnär. Uşaklar ii, onnar da cuvap vererlär, angısı. Ama açan aylelerindä dä konuşursalar, sokakta konuşursalar, sanêrım, taa da ii olacek. Elena Födorovna, sölediniz 94-cü yılda, benim aklıma geldi bu vakıtlar, açan Sovet daaldı, o zaman gerçektän zordu. İnsannar kaldılar zorluk önündä, brakmaa aylelerini dä gitmää aşırı devletlerä, kazanmaa bir dilim ekmek, kendi ayleni ayaa kaldırmaa deyni hem uşaklarını doyurmaa deyni. Siz bu zamanı aklınızda tutêrsınız mı? Siz bu iş sizä ilişti mi? Çünkü sizin dä o zaman olmalı şansora vardı, ayleniz için biraz taa lafedecez sora ötedä, ama o zamankı vakıtlar nesoy siz geçirdiniz? Çünkü neçin sordum bu soruşu? Çünkü o zaman sırada insana pek zordu, ama onnar, kim bücet uurunda işlärdilär, şkola, uşak başçası, onnara aylarlan, kimär sıra yıllarlan vermärdilär zarplatalarını. Nesoy ayaa kalktınız, nesoy çıktınız bu durumdan? Biz dä o zamannar çalıştık, 91-96, o zamannar vermärdilär, para verärdilär iki kerä yılda. Uşak başçası kolhozdaydılar, diildi bücettä taa. İki kerä ayda, iki kerä yılda verärdilär para, ama biz idare edärdik bunu. Çünkü bölä yaşamak. Ama sora oldu uşak başçaları paraylan. Biraz zordu. 99-cu yılda uşaklar azaldı. Bizdä beş grupa kaldı, vardı sekiz. 99-cu yılda sentäbridä, sentäbrinin 15-i oldu, bütün anaokulunda 15 uşak vardı. Benim grupam büük grupaydı, beş uşak geler. Sora bizim okul burası kapandı. Biz dä herkezi, aylelerimizdä dä zordu. Şindi var tarlamız, kota, vererlär ekin, var nelär. O zaman yoktu, vermärdi bişey, bücet, bizdä yoktu bunnar. Hep, herkezi gitti Turţiyaya kazanmaa. Siz dä gittiniz? Bän dä gittim. Hepsi gittik, bütün okuldan. Sora döndü, geeri geldik 2000-ci yılda. Sora burada okul hep kapalıydı. Okulda bän çalıştım hep bizim hazırlık grupaylan. Orada okulda bir yıl, sora Komratta bir yıl çalıştım. Sora 2005-ci yılda açıldı bizim okul. Dekabrdä başladı çalışmaa. Büünkü günädän çalışêr, dört grupamız var. Taa kolay başladı olmaa. Taa kolay bölä. Hepsi bu zorluklar engel olmamışlar Elena Födorovnaya aylä kurmaa, üç evlat dünneyä getirmää, onnarı ayaa kaldırmaa. Aylemizdä evlendik 83-tä biz. Kocanız buradan mı? Kocam diil buradan, o moldovan, Kantemirskiy rayonundan. Ama yaşadık burada bizim küüdä. Bendä var üç uşak, üç uşak, iki çocuk, bir dä kız. Ama terbiä ettik onnarı ii. O bizi küçüktän taa çok islää terbiä etti. O hem o kendisi dä söleer, bän uşak başçasında çalışêrım da herzaman benim uşaklarımı gözäl terbiä etmää çalıştım. İi bir insandı, bizi üüretti, terbiä etti örneklän. O herzaman deerdi, diil lääzım uşaklara sölemää, git dä yap, ama gel barabar yapacez. Da bizim aylemizdä öläydi. Barabar birliktä yapardık, annenin yanında çalışardık, Ölä gördük biz, nicä lääzım çalışmaa, nicä benim annem herzaman işin sırasını lääzım bilmää, küçüktän taa bizä bunu üüredärdi. Beni hem dä, benim batümü hem dä küçük kardaşımı. Herzaman bizä destek verärdi herzaman. Bän tutêrım aklımda, ani bazan okulda biz sölärdik bir şey, problema vardı mı ne. Anam çalışardı sormaa, neçin, neredä, bizä savaşardı yardım etmää, çözmää. Yardım etti o, çünkü kendisi dä üürendi, bizä dä yardım etti okulda. İi üürenelim, üürenik gibi insan büüyelim. Yani bölä dä büüdük. Taa küçüktän çalışmaa, işlemää bizi anamız bizi üüretti. Hem dä terbiyeli olmaa bu yaşamakta. Küçüktän, nicä deerlär, 7 yaşına gelmedän biz artık bilärdik, nicä lääzım götürmää kendini, neredä, nicä lääzım misaafirliktä götürmää kendini, nicä sofrada oturmaa, nicä imää, nicä lafetmää büüklärlän, küçüklärlän, üüredärdi bizi adım-adım. Hem dä taa bir kerä söleerim, nışannamak isteerim, ani örnektä, kendi örneeni biz görärdik onun da, bir örnek gibi, nicä lääzım olmaa bu yaşamakta. Şindi dilleri söleyecäm biraz, nasıl ii sesledilär uşaklar, hiçbir nesä, hepsinin var üüsek okulları, hepsi bakêr kendi-kendinä. Gözäl götürerlär yaşamasını. Nedän terbiye ettik onu, neçin kaynanam deerdi, nicä biz lafedecez uşaklarlan. Zerä biz rusça lafedärdik, bän dä moldovanca bilärdim biraz, kocam başladı lafetmää uşaklarlan moldovanca. Kaynana moldovanka. Kaynana da hepsi moldovanka, onnar buradan. İ uşaklar başladı moldovancayı lafetmää. Bän dedim ki, sokakta onnar gagauzça lafedecek, o vakıt lafedärdilär. Şkolada da rusça. Da onnar üç dilä. Bizim ayledä bän lafedärdim. Bilerim moldovanca, söleerim bir laf ölä, bir bölä, ama onnar herkezi bölä annardılar, annaşırdık. Kocam da o rusça lafedärdi, biz moldovanca aramızda bölä. Sora onnar hepsi üçü dä bitirdilär lise Komratta. Sora birisi, küçük çocuum üürendi Romaniyada. Büüyü üürendi Kişinövda dilleri. Немецкий hem английский. Lidiya da, o da hep Kişinövda üürendi. Ama uşaklardan sade Lida şindi yanımızda. Öbürlär hepsicii daalıştılar. Öbürlär daalıştılar, gittilär. Biri Germaniyada yaşêêr aylesinnän, öbürü dä taa diil evli, o da Franţiyada. Özlersiniz mi? Sıkça mı gelerlär, açêrlar ananın kapısını? Gelerlär, bu kovid zamanında gelmedilär. Orada da işlär, biri 3 yıl gelmedi, biri 5 yıl dedi, oldu gelmeyim, işleri vardı, ama sora geldi ikisi dä, buluştuk. Bän gittim oraya. Bu yaz gittim Franţiyaya, durdum orada 3 afta. Çocuum da. Elena Födorovna, ondan kaarä, ani siz çalışêrsınız uşak başçasında, biz bileriz, siz pensiyadaysınız da. Bundan kaarä siz taa küüyün aksakallarına saatına da gelersiniz. Ne zaman etiştirersiniz siz? Bän şindi başlêêrım annamaa, kimä benzeer bizim Lidamız, kimä benzeer. Onuştan Elena Födorovna da bölä aktivistka, her taraftan savaşêr etiştirmää. Açan var istemäk, isteersin. Bän brakêrım herbir işimi dä, bunu lääzım olsun, olur, giderim orayı. Aksakalların da problemaları var, onnarı da etiştirerim, okula da gelerim. Elena Födorovna Ostaş bizdä çalışêr şansora ikinci yıl. İsteerim var nicä sölemää, ani Kongaşçıkta prost zor giderdi işlär. Orada islää adam vardı, ama o pek hastaydı, Afanasiy İvanoviç. Ama sora biz düşündük, buluştuk orada insannan, primarnan bir erdä da bulduk bu insanı. Bitki vakıtta, bu bir yılın içindä o gösterdi kendisini pek islää insan. Topladı insanı, teklif etti beni, primarı, deputatı, diil çok, bir ay geeri, bir-iki afta geeri. İsteerim sölemää, ani bizdä şindi Kongaşçıkta işlär bizim aksakal sovedindä pek islää gider. Neçin zerä insan sesledi bizi, insan çok soruş kaldırdı. Biz savaşêrız onnara yardımcı olmaa. Sanêrım, ani öteyä dooru da bizdä olacek islää. Neçin, bilersiniz, nicä 26 küü içindä ne var onnar, bän hepsini bilerim dä, hepsini bilerim, kim ne sönaşı. Ama Elena Födorovna bu bir insan, ani pek yardımcı, hem dä var havezi, hem isteer yardım yapsın kendi insan Kongaşçıkta küüdä. Büün zor düşünmää, kaç uşak 41 yılın süresindä Elena Födorovnanın elindän geçti. Uzun yolun başarılı olması işi sevmektän çekiler. Bu sevgiyi o diil sade uşaklara, ama yanında bulunan herbirinä daadêr. Я сама с Кирсова, приехала в 90-м году. Для меня всё было ново тут, никого абсолютно не знала. И Лену Фёдоровну, мы сразу с ней подружились, потому что такие у неё, она такой доброжелательный, притягивающий к себе человек. Она много мне помогала. Ну, сколько я тут, вот я знаю её как хорошего, трудолюбивого человека, исполнительного. До меня Лена Фёдоровна исполняла эту обязанность, директор, не исполняла, была директором, поэтому у меня опыт небольшой в этом деле, и я постоянно обращаюсь к Лене Фёдоровне. Она очень много мне помогает. С открытой душой можем сказать, что она действительно хороший наставник. Çalıştım burada, burada da beendim. Hep neredä dä olsan, lääzım işlemää. Torunnarınız büün var mı? Bekim onnar olaceklar terbiedici? Bilmeerim, onnar ne torunnarım var. Üç torun. İki oolan. İki çocuk. Germaniyada iki çocuk. Bir dä burada kız. Vidanın kızı o da. Onnar da bilmeerim, ne olacek, ne ayıracek. Uygun yaşamanın maanası toplu annaşmakta, birliktä hem çalışkannıkta. Bu kalitelär yardım ederlär insannara islää yaşamaa hem ileri gitmää. Yaşayannara isteerim sölemää, ani büünkü gündä lääzım, istärsän olsun senin bir şeyin, lääzım çalışmaa. Hiç geeri vermemää, hep ileri dooru gitmää. Ani olsun, ama hepsinä dilerim saalık olsun, bereket, barış dünnedä. O zaman sanêrım hepsi olacek islää da ileri dooru lääzım gitmää.